Чӑваш кӗнеке издательстви ҫӗр ҫулхи юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Вулаканшӑн тата та ҫывӑхрах пулас тесе Шупашкар хулин тӗрлӗ кӗтесӗнче кӗнеке лавккисем уҫать. Унта паха литература сӗннисӗр пуҫне тӗрлӗ мастер-класс ирттереҫҫӗ. Черетлӗ лавкка Максим Горький ячӗллӗ проспектра уҫӑлчӗ. 2019 ҫул кӗнеке издательствишӗн тӗрлӗ пулӑм енчен чӑннипех те пуян пулнӑ. 80 ытла кӑларӑм кун ҫути курнӑ. Ҫӗнӗ хулара лавкка уҫӑлнӑ, унта час-часах тӗрлӗ ӑсталӑх урокӗ иртет. Вӗсене пӗр сиктерми ҫӳрекенсем те пур. Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи ҫӗнӗ лавкка та хӑйӗн вулаканне тупатех тесе шутлаҫҫӗ издательствӑра. Ку тӑрӑхра студент нумай пурӑнать, ачаллӑ ҫемье те йышлӑ. Чӑваш кӗнеке издательствин магазинӗсенче хамӑрӑн кӗнекесӗр пуҫсӑр эсир тем тӗрлӗ кӗнеке те туянма пултаратӑр. Эпир Раҫҫей шайӗнчи пысӑк издательствӑсемпе ӗҫлетпӗр. Вӗсен кӗнекисене илсе килетпӗр. Шупашкара вӗсен кӗнекисене илме пултаратӑр. Ачасене валли те, аслӑ ҫынсем валли те тем тӗрлӗ кӗнекесем те пур. Юбилей умӗнхи ҫул Чӑваш кӗнеке издательствинче ӗҫлекенсем республикӑри районсене те тухса ҫӳренӗ. Улатӑр хулинчи, Патӑрьел, Елчӗк, Канаш районӗсенчи вулакансем валли ҫыравҫӑсемпе тӗлпулусем йӗркеленӗ. Ҫулсерен издательство социаллӑ пӗлтерӗшлӗ литература та пичетлесе кӑларать. Ку вӑл таврапӗлӳ, наци тӗррине тӗпчесси, культура, мифологи кӗнекисем. Кӑҫал ытти чылай проект та пулнӑ. Тин уҫӑлнӑ лавкка вара Ҫӗнӗ ҫул пуҫланнӑ-пуҫланман вулакансене тӗрлӗ мастер-класа йыхравлать. Кӗнеке издательстви 2019 ҫулта икӗ ҫӗнӗ магазин уҫрӗ. Ку магазина илсессӗн. Вӑл магазинсем ҫӗнӗ площадьре унта май килет пирӗн мастер-классем, тӗрлӗ мастер-классем ирттерме. Ачасене валли эпир 5 январьте ҫак магазинта ирттеретпӗр хӑв алпа хатӗрле открытка саламлама рождественский уявсемпе. Унсӑр пуҫсӑр саккӑрмӗш январьте тата тепӗр мастер-класс ирттеретпӗр. Пирӗн кӑҫал Чӑваш кӗнеке издательствинче тухрӗ вылямалли кӗнеке Чӑваш Республикинчи палӑксем. Саккӑрмӗш январьте ҫав мастер-класа ирттеретпӗр. Тархасшӑн ачасемпе килме пултаратӑр. Издательство 2020 ҫула палӑртса хуни те нумай. Чи пӗлтерӗшли, малашне те пахалӑхлӑ, вулакан кӑмӑлне каякан литература пичетлесси тата ҫӗнӗ лавккасем уҫасси. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Наталия Егорова, Екатерина Ангалакова.